أبواب حكمتك وانشر علينا خزائن رحمتك يا ذا الجلال والإكرام والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, pagi hari ini di hari yang ke-11 bulan Jumadil Akhir, Allah masih memberikan kepastian di pagi yang diberkahi, di pagi yang indah, cerah, di hari yang terbaik di antara semua hari. Di pagi hari Jumat ini Allah masih berikan kesempatan, masih diberikan istiqomah oleh Allah di setiap hari Jumat. Selain dari Jumat manis dan Jumat yang pertama tiap bulan, kita kembali mengikuti kelanjutan kajian rutin kitab Syarah Hikam Asyarqaul Al-Qulwati Syafi'i radhiyallahu an. Juga pagi hari ini kita kembali dipertemukan, dikumpulkan dalam satu tempat yang diberkahi, satu majelis ilmu yang bermanfaat, yang dimuliakan dan dicintai oleh Allah, wonten Masjid Istiqomah di Jelitro Sambi Kerep Surabaya. Mudah-mudahan pertemuan di hari yang diberkahi, di tempat yang diberkahi, dalam kegiatan yang mulia dan dicintai oleh Allah, lewat kajian ilmu yang bermanfaat, semoga pagi ini Allah mengiringi kepada kita semua, dosa-dosa kita diampuni oleh Allah, juga dosa guru-guru kita, kedua orang tua kita, warga kita, saudara-saudara kita, kawan-kawan kita, tetangga-tetangga kita, kenalan-kenalan kita, dan siapa saja yang punya hak dengan kita yang seiman, baik yang masih hidup, lebih-lebih yang telah meninggal dunia. Amin Allahumma amin. Umur yang masih tersisa, mudah-mudahan Allah selalu menuntun kita, bimbing kita, menjalankan kita di jalan yang lurus, jalan yang diridhoi oleh Allah. Juga selalu diiringi limpahan berkah-berkah dari para aulianya. Dan yang paling penting, semoga akhir umur kita semua diberikan oleh Allah kematian dengan kematian husnul khatimah. Amin, amin, amin ya Allah ya Rabbal alamin. Para jamaah Masjid Istiqomah yang selalu dirahmati oleh Allah, kita lanjutkan. Sekarang kita sampai pada pasal yang ke-30, ya, halaman 113. Kemarin diterangkan tentang bab doa. Doa yang dilakukan oleh kebanyakan orang niki sing akeh donga niku mengandung 4 perkara yang negatif. Siji, kita terkadang berdoa itu kita minta agar rezeki diberikan, lancar usaha, lancar kesehatan, keselamatan. Itu semua kalau disertai menuntut-nuntut, berarti Anda telah curiga kepada Allah. Kalau Allah itu, kalau tidak diminta, kamu tidak diberi rezeki, kamu tidak diberi kesehatan, kamu tidak diberi keselamatan, itu ngoniki rawan. Makanya yang paling penting doa itu kamu lakukan karena semata-mata itu adalah perintah Allah. Tidak ada unsur menekan, menuntut, apalagi merasa berhak. Saya sudah begini, saya sudah begini, semestinya saya dapat ini. Nah, itu termasuk adab doa yang tidak dibenarkan. Jadi doa itu penting. Namun ada yang lebih penting dari sekedar doa, yaitu
apabila seseorang itu dalam berdoa punya adab atau tata krama kepada Allah. Apa itu? Doa kamu jangan jadikan alat untuk menekan, mendikte, memerintah kepada Allah. Tidak. Allah lah yang memaksa kita, Allah lah yang mengatur kita, Allah lah yang menguasai kita. Anda berdoa agar minta didekatkan oleh Allah, seolah-olah Allah itu jauh, padahal Allah itu dekat, lebih dekat daripada urat nadi kamu. Kamu minta agar kamu diberikan ini, kita minta agar Allah memberikan kepada kita kedudukan, tempat selain daripada urusan akhirat. Niku sampean njaluk urusan-urusan dunya niku nudono panjenengan niku gak duwe izin kali Allah. Dunya niku nggih sedaya makhluk niku sampun dijatah. Setiap ciptaan Allah itu sudah ada rizkinya, dan itu sesuai dengan pengetahuan dan kebijaksanaan Allah dah. Kamu ndak usah repot-repot. Dan itu biyen pasal keempat gitu. Arif nafsaka anit tadbir fama qoma bihi ghairuka la takum bihi li nafsika. Istirahatkan dirimu dari ikut mengatur-ngatur urusan apa-apa yang sudah diatur oleh Allah, yaitu urusan dunia. Jadi apa-apa yang sudah ada yang mengurus, kamu gak usah repot-repot mengurusi. Yang belum diurus itu uruslah. Apa itu? Urusan akhirat kamu. Doa Allah itu wis maringi garis-garis, sudah memberikan tuntunan-tuntunan, dan kamu sudah diberikan bekal rezeki yang cukup, diberikan tempat yang dipenuhi segala kebutuhan sampean. Kemudian tinggal kamu orang yang mengikuti Allah apa berpaling dari Allah. Nah, Allah memberikan ancaman, siapa yang taat kepadaku maka hidupnya aku berikan kesuksesan, kebahagiaan, keselamatan dunia maupun akhirat. Dan dia nanti akan berkumpul bersama-sama dengan orang-orang yang berbahagia. Sebaliknya, siapa yang dalam menjalani umur yang aku berikan, nikmat yang aku berikan, berpaling dari saya, maka dia akan jauh dari apa yang dijanjikan Allah, dan justru malah dekat dengan ancaman-ancaman Allah, termasuk kelompok orang-orang yang merugi, orang-orang yang menyesal, orang-orang yang sengsara. Jadi wong gak sing dijaluk nggih, jaluk rezeki, jaluk perkara-perkara sing gak durung dijamin kali pangeran. Rupane sing dijaluk perkara sing wis dijamin, jaluk dunya, jaluk dicedhekno, apalagi meminta kepada selain Allah. Ini semua kalau disertai menuntut-nuntut, apalagi sampai merasa berat, maka ini sudah melanggar adab seorang abdi, seorang hamba kepada Allah Subhanahu wa ta'ala.
Padahal tugasé kawula kudu nurut, nggih, kudu nerima dene kawula iku ndonga sebab donga iki diperintah kalih Allah. Lah dadi ngerjakno donga niku namun saya sebagai hamba, saya diperintah berdoa ya saya berdoa, ya itu aja. Bukan berdoa dipakai untuk alat mendikte, menekan, apalagi untuk agar apa yang kamu cari bisa tercapai. Nah, ini sudah melewati batas kehambaan. Jadi berdoalah, namun jangan lupa, jangan disertai menuntut, menekan Allah, apalagi merasa berhak mendapatkan apa yang kamu minta. Jadi berdoalah, kemudian setelah berdoalah berserahlah kepada Allah. Itu yang diajarkan. Perilaku seorang salik niku adalah lebih banyak berserah dirinya kepada Allah. Ada tahapan semuanya. Kalau orang awam niku sing akeh ngandalno kerja, usaha, amal zahir, batine jarang, bahkan tidak ada kadang. Andaikan ada hanya minim. Bergantung kepada Allah itu kecil. Sing diandalno niku usaha, niki wong awam. Ini ku min alamatil i'timadi alal amal nuqsanur raja inda wujudi salam. Di antara tondo-tondo wong niku gantung ambil amal. Ketika dia terpeleset, harapannya kepada Allah menurun. Ketika berbuat maksiat, dia rojaknya menurun, khaufnya tinggi. Nah, ini berarti jendela amal. Padahal siksa ganjaran iku apa jare Allah. Semuanya sudah diatur. Lek sampean taat iku kudu ngakoni sampean iki kabeh, sampean diwehi pitulung, diwehi kekuatan kalih Allah. Dadi iki kabeh teko Allah. Kalaupun Anda terpeleset, Allah memberikan solusi, yaitu minta ampunlah kepada Allah. Sudah semuanya ada unsur ubudiyah. Ada unsur ibadah. Kita ini hidup tidak lepas dari salah satu dari 4. Nikmatun au baliyatun au ta'atun au maksiatun. Walillahi ala abdihi fi kulli waqtin minna haqqun. La wajib bagi seorang hamba dan menjadi hak Allah di tiap-tiap waktu dari 4 perkara ini. Saat kamu dapat nikmat atau dapat bala, atau dijalankan taat atau dijalankan maksiat, itu Allah punya hak di dalam masing-masing 4 itu. Hak Allah yang pertama, wa fin nikmat asyukru. Ketika kamu dapat nikmat, kewajiban bagi kamu, hak dari Allah, kamu harus bersyukur kepada Allah, harus mengakui nikmat ini berasal dari Allah. Wa ma bikum min ni'matin fa minallah. Tidak ada satupun nikmat kecuali itu semua datangnya dari Allah. Wa fi baliyatin, wa fil baliyah as-sabru. Nek diuji karo Allah, dikei bala, dikei belai, kewajiban bagi hamba dan menjadi hak Allah, kamu tidak boleh mengadu kepada sabar niku tarkus syakwa ilal khalqi, meninggalkan mengadu kepada itu sabar.
Sampean sabar tapi kula niki pun sabar cerita nang wong ya. Niku jenenge gak sabar. Arane sabar gak wadul nang makhluk. Nggih, lamun wadul nang Allah tetep sabar. Tapi durung diarani ridho. Nek ridho ndukure sabar. Ridho niku terus seneng didekekno apa mawon. Lara ya seneng, sehat ya seneng, sepi ya seneng, rame ya seneng, udan ya seneng, panas ya seneng. Karena yang dilihat ini semua yang memutuskan adalah Allah. Jadi awak ilang, nafsu niku wis ilang melok karepe Gusti. Niku dukur maneh. Maneh kan ana hadis nggih, innallaha idza akhabba abdahu ibtalah wa in sabara ijtabahu wa in radiya istafahu. Setuhune Allah iku lek demen maring kawula. Kawula niku diuji kali Allah. Nek kawula niku sabar, wong niku dipilih kali Allah. Nek tiyang niku ridho, wong niku diistimewano kali Gusti. Jadi sabar kare ridho beda. Nek sabar gak wadul nang makhluk, tapi wadul nang Allah. Mau dikei lara ngono kepengin waras. Dikei sepi njaluk rame. Lho niku jenenge durung ridho sian. Nek wong sepi rame seneng. Lara sehat padha senenge gak ono bedane. Nah niku ridho. Lah penggaweane wong makrifat minimal ridho. Niki pun mulai tingkat makrifat niku ridho. Nggih. Lek penggaweane murid salik niku tawakal. Sabar, tawakal nggih. Niki penggaweane salik. Nggih, tapi lek penggaweane wong awam nggih ibadah, nggih gak kepethuk-pethuk gruneng nggih. Lapor nang menungso niku wong awam golongane abid. Itu semuanya ada gerakan-gerakan ranah-ranah wilayah kekuasaan masing-masing kok ada. Nek wong abid, wong awam niku lebih mengandalkan amal usaha daripada berserah kepada salik murid lebih mengandalkan berserah kepada Allah daripada tetap amalnya tetap amal, tapi fokus pandangannya yang dilihat itu kecenderungannya dia tidak melihat ke amalnya, tapi lebih banyak lebih besar ketergantungannya kepada Allah. Nek arif pun wasiko billah sudah percaya penuh dengan Allah, makanya seneng terus. Dikei lara nggih seneng. Umpama njaluk dikei lara, ya Allah, mugi-mugi jenengan paringi kuat. Kula jenengan paringi gerah. Ya Allah, mugi-mugi jenengan paringi kuat. Kula dikei sepi. Anake murid kan, ya Allah, jenengan sukani waras kula. Ini kan berarti gak cocok nih ya. Karepe sampean njaluk waras Allah ngekei lho. Lho gak apa-apa niku. Nggih, pokoke njaluk nang pangeran sing gak oleh niku njaluk nang nek sampean wadul nang makhluk lah niki. Nggih, niki sing bermasalah. Gak sabar berarti. Dene sampean wadul iku wadul nang Allah. Iku sing termasuk sabar. Nek sampean gak wadul nrimo, seneng tambah nggih. Oh, niku wong wis ridho kali Allah. Lah wong ridho mungkin sampean biasa ridho munggah mahabbah. Wis mahabbah akhire makrifat. Makrifat puncake musyahadah. Tingkatan-tingkatan tahapan. Pun selesai bahas masalah doa. Berdoalah kamu. Doa ini perintah. Ud'uni astajib lakum. Ud'u rabbakum tadarru'a wa khufya. Ayat-ayatnya banyak. Cuman sikap dalam hatimu harus kamu rubah.
Doa jangan jadikan media untuk keberhasilan hajat kita, jangan. Tapi doa itu kamu lakukan sebagai bentuk menunjukkan bahwa kamu sebagai hamba Allah. Saya patuh, saya ini hambanya, saya disuruh doa ya saya doa, saya disuruh minta ini ya saya minta ini. Tapi di hati tidak ada menekan, menuntut. Nang jero ati niku apa jare pangeran? Lambe mengo iki dikongkon inna nasalukal haqwal afiyal muafah. Itu kita sesuai tuntunan Rasul. Hati kita tetap berserah kepada Allah. Sing apik apa jare Allah. Niki yang harus kita rubah. Kita niki ngaji tasawuf lho nggih, mulai benakno ojo menakno awake tok, donga ada diangkat-angkat tangan dukur-dukur. Wis gak butuh niku asline. Pangeran niku nggih, masuk tanganmu kudu ndukure pundak, kudu madhep mboten niku sing penting sing didelok wae ku atine. Masih tanganmu ana udel ngene iki atimu nopo. Nah, niki kita belajar lebih-lebih lek sampean syariate nggih dijaga apik, atine dijaga apik lho niku sempurna. Umpama sampean milih salah siji, endi sing apik? Joko syariate apa joko atine lho, sampean utamakan hati karena hati lebih utama daripada zahir, batin lebih utama daripada zahir. Ngoten lho, umpama sampean ati ki sok khusyuk lek tangan boten diangkat ya terserah sampean monggo. Ngangkatnya enten atine nuntut nggih mboten pantes. Sampeyan mboten ngangkat hakikate donga niki sampeyan lungguh sembahyang wiritan iki donga. Aja donga digenter ngangkat tangan tok ae. Anda menurut pada Allah, gelem nutupi aurat, gelem lungguh ambek Pak Yai, gelem golek ilmu, gelem maca Quran, iku donga kabeh. Apa sih doa itu? Doa itu permohonan kamu. Nggih, permohonan. Lah permohonan sing paling apik gadhe ngomong, kerja. Lho, lah sampean njaluk jeragan aku sampean bayari, gadhe muni ngono nya. Sampean kerja sing dikon jeragan iku napa? Wis ngelak cair lah. Nggih. Jeragan iki luwih ero. Gak perlu dikandani, mangane niki kemungkinan yang ada di dalam doa. Wong donga ngenten iki ada kemungkinan negatif napa niku? Koyok-koyok ngelingno pangeran. Pangeran niku lek gak dijaluki, gak dielingno lali. Aman donga niku juga bisa mengandung pengertian. Nggih. Kalau Allah itu kalau gak diminta gak ngasih, jadi harus diberi. Harus diminta agar diberi. Lho koyok-koyok ngoten niku. Nggih sampean donga koyok-koyok pangeran iku teledor. Nggih sampe nggih koyok ngene iki aku dikeki wis ngaji sembahyang jamaah pirang-pirang tahun pancet kiri ae lho. Ya, kandungan-kandungan seperti itu. Makanya hati ini harus tetap dijaga. Pun kita lanjut ke pasal yang ke-30, ma min nafasin tubdihi illa walahu qadarun fika. Tumdi mamin nafasin ora ono utawi saking siji nafas. Ya lafat nafasin iku bifat kilfai kelan difat kafai. Nafas berarti ambekan. Lek nafsin awak, jiwa, nafsu. Lek nafasin niku nafas. Nafas itu hembusan yang kita hirup, udara yang kita hirup itu nafas. Wa utai nafas iku juz'un bagian minal hawai saking awang-awang. Hawa yakhruju kang metu apa hawa udara, kang ngerti hawa udara. Min batinil badani saking jerone badan fi juz'in ing dalam bagian minas zamani saking mongso. Jadi isine waktu itu ya hembusan nafas. Nah, setiap hembusan nafas itu waktu. Setiap waktu itu namanya umur. Nah, umur, hembusan nafas,
waktu, umur ini semuanya sudah ada ketentuan, keputusan, ketetapan Allah sejak sebelum Allah menciptakan kamu 50.000 tahun. Nah, ini hadis riwayat Imam Muslim. Innallaha kataba maqadirul khalqi qabla ay yakhluqal bi khamsina alfa sanatin. Saat temene Gusti Allah iku wis netepno takdire sedaya makhluke sadurunge digawe bi khamsina alfa sanatin. Lawan kacek 50.000 tahun. Jadi 50.000 tahun menungso durung digawe, jagat durung digawe, niku ditulis kabeh. Semuanya sudah tertulis rapi dalam catatan Allah, termasuk urip kula jenengan. Sampeyan 50 tahun, engko umur 10 dadi apa, 11 apa, 15 dadi apa, 20 niku wis ana. Kita ini hidup tinggal menjalani takdir. Makanya sampean lek oleh seneng ya gak oleh sombong, lek oleh susah ya gak oleh sedih. Wis ta wis ana tulisane dhewe-dhewe. Kon nek kena musibah sabaro, lek oleh nikmat syukuro, lek dilakono taat ruwa kabeh niki fadhil saking Allah. Umpama sampean dilakono maksiat ndang mulya bali onang jaluk sepuro lho. Wis enak. Wa fi kulli waqtin minha niku ada hakul ubudiyah. Jadi setiap nafas ini ada hak Allah harus kita sembah. Lah setiap nafas ini kan gak lepas dari 4. Kadang dapat nikmat, kadang dapat bala, kadang taat, kadang maksiat. Wis iku muter. Menurut sampean sedina sewengi niki nyedot ambekan niku ping pira? Wih, diteliti ambek wong-wong sufi. Nggih, setiap manusia niki dalam sehari itu butuh menarik hembusan nafas itu 23.000 kali. Tahu ngitung sampean? Ini ambekan mulai 24 jam. Iku 33.000. 33.000 setiap embusan napas, setiap napas, ojo menit, ojo dino per ambekan illa walau tubdihi kang ngebusno ngetokno sira hu ing napas illa walau kecuali iku keduwe napas fika ing dalam awak sira qadarun utawi ketetapan Allah tumdihi kang lestari ngerestarekno sapa Allah hu ing takdir wis pasti berlaku. Lek Gusti Allah wis mutusno gak ono sing iso nolak. Nggih fa innaka taqdi wala yuqda alaik. Sampeyan iku wis tulisane jam yaene dina iki tanggal iki dina Jumat. Nggih niku sampeyan lungguh teng mriki niku pun ana tulisane. Jangankan 1 hari per nafas ini tidak akan jalan kecuali sesuai ketetapan Allah di zaman azal. Sejak sebelum Allah menciptakan seluruh ciptaannya itu sudah ada ketetapan. Lho lek seru koyo niki prinsip utama wong iman, akidah, rukun iman sing nomor 6. Napa niku? Antuk mina bil qadari tenan. Percaya adanya ketetapan Allah di zaman azali sejak Allah belum menciptakan kita, khairihi wa syarrihi minallah. Jadi tidak ada sebab-sebab lain. Nah terus ke apa? Kita iku usaha, iku perintah Pak. Sampeyan ngomong sembahyang, ngomong ngaji, ngomong wiritan, wis iku gak mempengaruhi liya-liya ndak niku. Nggih, iku perintah. Aku dikongkon sholat, lek wayahe belai ya tetep belai. Aku diperintah poso, wayahe loro ya tetep loro. Apa wong poso gak loro? Lho semestine kan sumu tasihu. Niku lak turune Nabi. Poso supaya sehat. Kadang-kadang poso sampean tetep lho.
Niku Nabi nuduhno iki lho biasa ngene. Tapi lek sing terjadi ya iku takdir, mau dikeki lara ya lara. Aja nyalano poso. Mboten sampean poso niku mboten dukung sehat, supaya sehat mboten. Poso niku urusan sampean sehat lara iku wis ana takdir. Lek wis ora kaya ngeten niku sampean urip mboten pusing ae ya. Pusing ae apa sing dipusingi. Wong kabeh ku wis ana sampean durung digawe ku wis ditulis. Lah, pokok sampean niku urip lakonono step by step dilakoni. Oh, nek sampean taat ngeten iki sampean kudu ngakon alhamdulillah ya Allah, sedaya niki fadhil saking jeneng, jangan diaku-akui, jangan diklaim-klaim karena saya punya rencana, saya punya ini tidak. Akeh wong sing duwe rencana mriki gak iso tutu kene. Pun iki la haula wala quwata illa billah. Dene sampean diplesetno maksiat, njaluk sepuro nang pangeran. Ya Allah, kula dolim, kula salah, kula njaluk sepunten. Lho, dene sampean oleh nikmat, ojo dianggap iku teko ngene, teko iki tidak. Itu semua datangnya dari Allah. Lho, tapi wong iki sing kei aku, iya, sing kei ambakan wong iku sapa? Sing ngrentekno atine sapa? Sing nglakono nang sapa sapa? Gusti Allah. Ini sampean oleh blai ya wajibe wis iki lho. Sampeyan tiap hari kudu nginjen ngawasi papat iki. Aku iki dilakokno taat, apa dilakokno maksiat, apa oleh nikmat, apa oleh bala. Niku sing kudu sampeyan petani, sampeyan pecicili terus. Wis ora iki nikmat ya kudu syukur nang pangeran, ngakoni gitu kok pangeran. Nek pas oleh belahi ya kudu sabar. Nggih, iki kabeh ya sing ndekek pangeran sampeyan dilakono taat kudu ngakoni. Iki kabeh semata-mata anugerah, bukan kewajiban bagi orang nekakno sampean mrene ini terserah Allah. Fadhil, rahmat. Ini sampean nggih dilakokno maksiat ya njaluk sepuro. Lah wis enak. Wis niku dipetani terus kabeh niku ono ubudiyahe. Lah sampean dilakokno taat, tapi garo iki teko Allah. Teko upaya sampean mempeng sampean, blahi sampean. Sampean gak ubudiyah. Sampeyan dijekurno maksiat, tapi nurut ya Allah kula salah niki njaluk sepuro. Niku waline pangeran sing dijekur maksiat. Sampeyan sing ana masjid lho kene gak ngakoni teko pangeran. Niku bolone setan. Lho, iki lho. Jadi yang dilihat wong sufi niku bukan fisiknya tapi esensinya. Sampeyan niku aja ndelok wong iku wiritan, la ilaha deloken. Langkon wiritan cek iso nyicil ya. Cek iso cek diarani kowe kan dibendo kali Allah, dipikir Allah garo ngono ta. Nah, nggih. Lah sampean mendingan nang mall lho ngono Allah gak ono wong ngeru. Wong ngarani sampean sapa mall, padahal sampean niku waline Gusti Allah lho. Iki kaya ngono. Lah syukur-syukur sampean lungguh kene niate bener wah niki istimewa. Ngono lho nggih. Jadi tidak ada satupun nafas yang berhembus dari hidungmu kecuali di situ illa walahu fika qadarun nggih yumdi, kecuali ada takdir Allah yang pasti lho berlaku untuk kamu. Gak kena sampai dihindar, gak kena sampai lawan. Niku pasal yang ketiga biyen sawabikul imam la takhrabu aswarul akdar. Ini pun pasal 30 bisa. Sak buantere sak gedene karepmu jek gak iso jebol takdire Gusti. Lho makane sampeyan kok ngerjakno perintah, sampeyan dikon apa sembayang, ngaji, wiritan nutupi awal wis untuk sampeyan kun sugih melarat sehat iku apa jare Allah. Wa idza azamta niku surat Ali Imran ayat 159, fa idza azamta fatawakkal 'alal. Lek wis kon nglakoni selanjutnya serahno nang Gusti. Wis tala kabeh niki berjalan hanya sesuai keputusan dan ketetapan Allah, qada dan qadar Allah, bukan berjalan atas amal kita. Amal kita niki amal mati. Nih, hanya kewajiban. Gak bisa ndadekno iko iki sing muni iso iko iki lawan syariat ta. Sebab ngejek ketutup.
Nah, sampeyan iki dituturno sing wis dibuka jret walah tibake kabeh gak iso lapo-lapo, kabeh iki wis berjalan sesuai tuli deloken Kiai Barseso, deloken Bal Ambaur. Nek cara akal ngoten nggih santrine swidake ngawang kabeh rek, alim-alim. Tapi sing berjalan ya sesuai aturan. Napa niku? Tulisane suul khotimah nggih tetep napa? Melakune gak mati ya kena masalah wong wedok ya. Dikumpuli akhirnya meteng dipateni orang dipateni lho konangan dihukum gantung sik dikudo setan umpama sampean wong alim tobat nggih tapi tulisannya elek ya apa ya tetep mati dikudo iki lho. Jadi kita ini semua yang harus kita takutkan harusnya yang terakhir. Menungso iku 40 dina rupa sperma digawe. Inna fi khalqi akhadikum fi batni ummihi arba'ina yauman nutfatan. Sesungguhnya proses penciptaan manusia di dalam perut ibunya itu 40 hari berupa sperma, 40 hari berupa segumpal darah, 40 hari segumpal jangkep petang wulan 120 dina. Allah merintah malaikat Jibril nulis ketetapan Allah di zaman azal. Tulisan Bril, bukan sing ngeru niki Allah tok sing ngeru. Tulisan arek iku umure sakmene, rezekine sakmene, jodhone sakmene, nggih. Profesine apa besok niku ditulis. Terus bejo cilaka iku ya wis ditulis. Lho niki lho. Lah sing kita masalahno kan sugih melarat, bojoku ayu aku besok dadi tentara, dadi dokter. Walah, padha ae cak kuli dokter iku padha ae. Sing penting kan oleh bayaran kena gema. Sing harusnya kita takutkan esok awan sore bengi sing mburi. Nggih. Niku saidun amsakiyun bejo apa cilaka iku ya wis ditulis. Mangane sampean sing penting donga niki ya Allah biya, ya Allah biya, ya Allah bi husnil niku sing paling penting. Sebab niku ya ditulis lho wisan. Gak kena dieker-eker niku. Nggih, kuwi nek tulisane suul khotimah masih sampean wah ben teko pondok teko Pak Yai kenalan niku kenalan. Tulisane elek kate mati dadakno lali ambek Pak Yai kumpul lho niku kumpul sinden. Kumpul biduan, kumpul akhirnya mati lho kono di dalam dekapan sinden. Iku pinten-pinten. Ini kita takutkan, nggih. Jadi tidak ada satupun napas di situ, semuanya ada takdir Allah yang pasti berlaku, tidak bisa ditolak. Ini tiap hembusan napas. Lalu seru koyo ngeten, Anda nggak usah galau, gelisah, risok. Fokus pada tugas kita. Patuhilah Allah, patuhilah Rasul. Setelah itu serahkan selanjutnya kepada Allah. Hukum keputusan Allah tetap berlaku, tidak bisa diganggu. Wa innaka taqdi wa la yuqda alaik. Allah sing mutus, Allah gak iso diputus. Ngoten lho nggih. Jadi muga-muga kali Allah diparingi paham nggih. Amin Allahumma. Pokoke sampean mek usaha lewat bimbingane Gusti Allah, Kanjeng Nabi, para ulama seperti masalah rezeki. Syekh Ibnul Qayyim Al-Jauzi niku maringi nasihat pejangan. Supaya sampean gak galau ae rezeki. Jadi ono perkara papat arbaatun tajlibu ar-rizqa wa arbaatun tamna'u ar-rizqa. Ada 4 perkara yang bisa menarik datangnya rizki dan 4 perkara pula yang bisa menolak, mencegah datangnya rizki. Apa 4 perkara? Wa amal arba'a allati tajlibu ar-rizqa fa qiyamul lail. 4 perkara yang menarik rizki, rutinkan sholat malam tahajud. Wa kasratul istighfar bil ashar, perbanyak istighfar terutama di waktu sahur menjelang Yang ketiga wa ta'ahudus shadaqah, rutinkan, biasakan setiap hari sedekah niku narik rezeki, boten tambah melarat. Yang keempat wa dzikru awalan nahari wa akhirul dzikir, kawitane awan niku subuh sampai sadurunge srengenge melet niku tuh aja turu. Nggih, terus di akhir siang itu sore menjelang surut sampai zikir niku narik rezeki. 4 perkara yang menolak rezeki. Wa amal arba'ah allati tamna'ur rizqa fan naumu fis subha, turu subuh. Mari subuh turu ya iku merencanakan melarat niku nggih.
Subuh niku sampean mlungguh dikira maca Quran ana ngaji melo ngaji sampe srengenge metu. Niku fadilah. Yang kedua, wakilatus sholati males ngelakoni sembahyang sunnah. Niku nggih nolak rezeki. Sampeyan niku qobliyah ba'diyah mlebu masjid sembahyang duha, sampeyan jaga sunnah. Aja males, pengin rezeki oleh tambahan kok. Yang ketiga, niku wal kasalu males. Tengok-tengok kepengin diparing ono meko. Melayu fantasiru fil ardi nyebar alor ngidul percaya rezekine Allah niku napa jembar udan ojo tengok-tengok ojo malas. Yang keempat wa khiyanatul amanat mengingkari mengkhianati amanat iku dadekno melarat. Mun ditugasi dadi wak lurah duwike tambah dikemplang warga iku niku tambah melarat. Amanat jogon sampaikan pada pemiliknya. Muga-muga rezekine dibuka, digesangmu ibadah nang pangeran. Amin Allahumma amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Habibilli wal walidayya Rabbi sallallahu hamdan yu'afi ni'amaka fi mazida ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Abdul Fatih lima uliqal khatim lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdaril 'azim. Salatan tabtaqu lana bi abwaabir ridha taysir wa tughliqu bi anna abwaabas syarri wa ta'sir wa takunu lana biha waliyyan nasira anta waliyyuna ni'mal maula ni'man nasir ya man adhara al-jamil wa satara al-qabih wa lam yu'akhid bil jarir wa lam yahdiki ya 'azim al-'afwi wa hasina tajawuz wa ya wasi' al-maghfirah wa ya basit al-yadaini bi rahmah wa ya sabi'a kulli najwa wa ya muntaha kulli syaqwa wa ya karim as-sabri wa ya 'azim al-man wa ya muqil al-'ansarat wa ya muqtadi'an bi ni'ami qabla istiqaqiyah ya rabbana wa ya sayyidana wa ya maulana wa ya ghayya darbatina nas'aluka alla tusawwiya khilqatana bi bala'i dunya wa la bi 'adzabin nar bi rahmatika. Allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha bi yadikal khair innaka 'ala kulli syai'in qadir. Tulijul laila fin nahari wa tulijun nahara fil lail wa tukhrijul hayya minal mayyit wa tukhrijul mayyita minal hayyi wa tarzuqu man tasha'u bi Allahumma ya Allah man dzal ladzi da'aka falam tujib wa man dzal ladzi istajaraka falam tujib wa man dzal ladzi ista'ana bika falam tu'in wa man dzal ladzi tawakkala 'alaika falam taqwi ya Ghausa ya Ghausa ya Ghausa wa ya Ghiyasal mustaghisin aghithna ya mughis wahdina hidayatan min 'indik waqti hajatina wasfi mardana waqti duyunana waghfir lana wal walidain wa shaykhina warhamhum ka rabbana sighara wakhtim lana bil Islam wakhtim lana bil iman wakhtim lana bi husnil khatimah. Allahumma maghfiratuka awsa min dhunubina rahmatuka arja indana min Allahumma ya Allah ya Ghani ya Hamid ya Mubdi ya Mu'id ya Rahim ya Wadud aghnina bi halalika an haramika wa bi ta'atika an maksiatika wa bi fadlika amman siwa radina billahi rabba wa bil islami dina bi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya rasul. Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammad Allahumma ansur Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad Allahumma ansur ummata sayyidina Muhammad Allahumma aslih ummata sayyidina Muhammad Allahumma astur ummata sayyidina Muhammad Allahumma jibur ummata sayyidina Muhammad Allahumma farrij an ummati sayyidina Muhammad Allahumma akrim ummata sayyidina Muhammad Allahumma barik lana fil mauti wa fima ba'dal mauti bi rahmatika ya Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama wa bij'alna muqimis sholati wa dhurriyyatina rabbana taqabbal Rabbana ighfir lana wa liwalidayna wa lil mu'minina yawma yaqumul Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin Rabbi adkhilna mudkhala sidqi wa akhrijna mukhraja sidqi waj'al lana min ladunka sultanan nasira Rabbana yassir lana umurana umurad dunya wal akhirah wa rahati li qulubina wa abdanina was salamati wal afiyati fi dinina wa dunyana innaka ala kulli syai'in qadir Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman katsira subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbal minna ya Allah bi asraril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi